Óiye. Allahu Akbar. ARSA Army. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar, ARSA Army. Allahu Akbar, ARSA Army. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí fura Rohingya koumor mumé añára házir óiyi de, añára Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr Special Operation Force, Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor azadilla buliyóre larái gorí de. Añára duniyar honó terrorist group no, añára Rohingya koumore zulum goitté goitté Mog bagi e terrorist group diba asé, íbaye zaga zaga añára koumore asé zulum goríyore ekkuare Bangladecor moijjé hijrot goré fán gorá foijjé. Te ótolla e Mog bagi terrorist group, tuáñra yián fúni loiyó, tuáñrare sáf sutura gorí fúni loiyó. Añára Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá Rohingyar koum, Rohingyar koumor bútottín toiyari loiyóre aijja Arkanor zobinor moijjé, moidanor moijjé así de. Tuáñrar zulum ókkolottu basibálla buliyóre, tuáñrattún Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buliyóre. Incállah, tuáñra duniyar moijjé din niki propaganda óite, zendilla niki uottú faní di nisottú asé gus haror, Rohingya koumore bálai gorer buli hoiyóre, añára Rohingya koum, zin niki Rohingya koumore bálai gorer de óite gele, e Mog bagi, e terrorist group, zedún niki enzam ókkol diyóre, óiya noiya, zedún niki Mog bagi ókkole asé, Busidongottú Mongduttún, zedún manúic jelhánor moijjé gola raikkó, házar házar Rohingyar nojuwan ókkolore maijjé de ín baade, maijjé mara ín de ogona. Din niki jelhánor moijjé, Busidongor jelhánot, ar héndilla zaga zaga Mongdur moijjé din gola raikkó, ador de doya dahót de óite gele, Rohingya koumor labuli den asé, amon cánti kaim sóot de óite gele, zin Rohingya koum nojuwan ókkol nahók, jelhánor moijjé gola raikkó, ín de asé, íri de. Duniyaye dekíbo. Tuáñra Rohingya koum loiyóre asé, miliyóre Arkan zobinor moijjé táko yáne náki no, zulum goríya. Te ótolla fura duniyaye zane. Rohingya koumore zendilla niki Busidongor moijjé asé, 2024-or moijjé zedún manúic ókkol 600 uore manúic mari félaiyó, ín fura duniyaye dekíye. Tuáñra uottú zedún de asé bálai goríba goró, honó din fora no zaibo. Ínor nojuwan ókkol, ín maa hárai félaiyé, baf hárai félaiyé, aijja hítarar nojuwan ókkol, hítarar asé azadi, Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buliyóre, aijja Arkanor zobinot tákiyóre, toiyari loiyóre asé, tuáñrare asé, zaga zaga maribálla buli toiyari loiyé de, toiyari loiyé de, incállah. Yián añára fura duniyare zanai didde. Añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, hafizahullah, íbar moksud Rohingyar azadi hásil goríbálla buliyóre. Te ótolla añára honó halotor moijjé Arkan zobinottú no niliyum. Yián cúndor gorí fúni loi. Arkanor zobinor moijjé zedún niki Mog, Murung, Samma, public, zedún ethnic koum ókkol asé, yián onora zanai didde, onorattú bilkul perecani gorá no foribó, dóra no foribó, ARSA armyre. Alhamdulillah, ARSA armye onorare honó zulum no goré zaga zaga. Yián duniyare zanai didde, onorare zanai didde. Te ótolla onora, tuáñra yián cúndor gorí fúni loiyó, Arkanor zobinor bútore din niki Rohingya koumor fúañre miliyóre asé, ethnic koum ókkol, sibling ókkol, onora din niki Mog bagi e terrorist group diba asé, íba óilde báca, íba báca koum, íba honó asóli koum no. Íba añára loi public loi añára mili tákoiya, añára loi honó ducmoni nai, añára no mari, no mari. Añára sirif ducmon, añára Rohingya koumore zulum goijjé re, e Mog bagi terrorist group íba. Yián tuáñra Arkanor zagattún, Yakhain Pine zaga zagattún onora añára loi lorai goríbálla ano, aiyó, alhamdulillah, onoralla welcome. Onoralla welcome. Alhamdulillah, añára toiyari loidde onorare hótom goríyore Rohingya koumor azadi hásil goríbálla. Añára fissá no zaiyum, yián taijjó de. Tuáñra, añára fissá zaiyum de, añára magi loiyum de, añára mari loiyum de. Yián buzí lois. Hodún aníbi de an. Alhamdulillah, tuáñrar intezaror moijjé welcome. Tuáñrar ei terrorist group ókkolore. Beci kúci, yar age aiccó, welcome goijjí, alhamdulillah. Mal samana bukun diyóre giyó, alhamdulillah. Allah taala ya tuáñrar saman diyóre añáráre powerful goijjé, alhamdulillah. Yá yá ano, yá yá welcome, intezarot, incállah. Hodún aníba ano, incállah. Har halotor moijjé mariyóre Rohingyar koumor azadi, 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 incállah. Loiyóre zaiyum, noile cahadot Arkanor zominor moijjé mout ówa foribó. Totolla yián añí fura Rohingya koumor muúntu zanai didde. Mor Rohingya koum ókkol, onora mozbut gorí ettefak, ettehad boniyóre nojuwan ókkolore asé, añárar azadilla buliyóre onora aiyó, dorza kúla, ARSA armir dorza kúla. Aiyó, alhamdulillah, zedún ciz lage, zedún toiyari lowa fore, incállah añára diyum. Añárattú wokto nai. Añára unikka no dibo. Dec zate magi loi no fare, mariyóre lowa fore. Totolla añára toiyari loidde. Ó mor nojuwan ókkol, boi no táikko, aizó goi, incállah. Beci deri nai, Arkan zomin faite, Arkanor azadi hásil goitte, Rohingya koumor cánti aman kaim goitte. Yián añí fura duniyare zanai didde. Ar fura Rohingya koumore zanai didde. Ar hotá eddúr loi céc gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.